Адӕм царды фӕцӕуынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕндӕгтыл, ӕмӕ дзы бирӕтӕ куыд сӕхицӕн, афтӕ сӕ иубӕстон адӕмӕн дӕр скӕнынц кады мӕ ном. Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон мӕ алӕвӕрды уазӕг у асӕй рӕстӕмбис, хӕдӕфсарм ӕмӕ уӕздан нӕлгоймаг, кӕцыйӕ уыйас хъармдзинад цӕуы, ӕмӕ адӕймаг йемӕ ныхас кӕнынӕй ӕхцондзинад фӕисы, йӕ уынд дӕр адӕймаджы зӕрдӕйы цахӕмдӕр позитивон ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕны. Сывӕллон фыццаг куы райсай, сывӕллон, уӕд ын нӕма хъу трехкатылӕ мо фӕхӕст кӕна виппайды маджы результат мо думай, мӕ нӕм исараза, фӕлӕ нӕма хъурба кӕнай, мӕн базонгӕ кӕнай дӕ ерыстыл, де гъдӕуттӕ, дӕхи куыд дарын хъӕуы, кӕрӕдзимӕ куыд дзурын хъӕуы, кӕрӕдзийӕн куыд гӕзӕ хъӕуы. Сывӕллоны хъомыл кӕнын куы нӕ хъӕуид, уӕд ахуыргӕнӕг нӕ хъӕуы. Мӕ сывӕллӕттӕ иуыл иухуызон нӕ вӕййынц, чи джы галиудӕр вӕййы, чи сабырдӕр, чи сӕрдӕгдӕр, чи джы галимитӕ дӕр фылдӕр акӕнын байдайы. Галими сывӕллон куы акӕна, уӕд тӕргӕ хъуыр ма кӕна, къуйӕ хсойгӕ ма бакӕна, уымӕн ноджы хъуамӕ уӕздандӕр зилой. Чи мбары, уый сывӕллон куы бустӕ кӕна, ахӕм бустӕ нӕ, фӕлӕ уӕд хъомылгӕнӕг. Къуйӕ сывӕллон хота куы йӕм дзурай, уӕд ыл къӕрныхас куы кӕнай, уӕд ӕ хъо сывӕллон хота сихуызӕн къӕрныхас ма кӕнуй, уыцы къӕрныхас ба хъомылдзинадджы хъо къӕрныхасмӕ дӕр сывӕллон нӕ хъыг кӕны. Мӕ сывӕллон ноджы галиу комӕл хъӕр куыд уӕд, йӕ трехуд дӕр ныууӕдджыни, стӕй мӕ ноджы галиутӕ кӕнджи. Де гъдӕутты дӕр ахуыр кӕнӕм, де взагыл дӕр ахуыр кӕнӕм, хистӕрмӕ куы зурон, хъӕуы дӕр сахуыр кӕнӕм. Мӕ стӕй спорт ма ахизын ӕмӕ спорты уым бирӕ къахсӕфтӕ бадын куыд хъӕуы дӕр хъозонай, дӕхи дарын куыд хъӕуы. Стӕй ахизын ӕмӕ приемтӕм стӕй ахизын ӕмӕ фадат фӕлцуцгӕ кусгӕ рӕстӕджы. Мӕнӕ же куы бауарзын кӕнай, уӕд же сывӕллонимӕ тынг ӕнцон кусӕн. Сывӕллон куы бауарзын кӕна спорты, уӕд бауарзтой, мӕ гауызмӕ куы бастыстӕм, уӕд ды гауызы дӕ, фӕлӕ ды нӕма трёхкӕтӕн райдыдтон, уыдон сӕхӕдӕг уже сӕхиуыл кусынц, сӕ кӕрӕдзийӕн прием амонынц. Та-иу сӕйрагдӕр нысайнаг ӕй у, сывӕллон афтӕ нӕ хъомыл кӕны. Мӕ сывӕллон спортӕй куы райдайа хъомыл кӕнын, уӕд-иу же хорз лӕг райса. Иннӕ ахуыр лӕг дӕр райса йӕ райгуырӕн бӕсты дӕр фылдӕр райса. Сывӕллон нӕниз куы уа, адӕймаг нӕниз куы уа, сӕрын дӕр хуыздӕр у, лӕггад дӕр хуыздӕр кӕнджынмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ фылдӕр вӕййынц. Ирон адӕммӕ авдӕнӕн ис ахӕм ӕмбарынад, ома авд сывӕллонӕн. Ӕмӕ Джиоты Бурдым ӕмӕ Розинӕн дӕр сӕ авд дӕр разынд раст авд хъӕбулы хъомыл кӕнынӕн. Уызтой ӕмӕ дзы кодтой Алолайы зарджытӕ сӕ цотӕн. Мӕ сабибон тарвыстон Цъоны. Астазон скъола дӕр фӕдӕн Цъоны. Схъомыл дӕн зӕхкусӕг мамӕ фыдыдис. Цыппар уыдыстӕм дыууӕ ӕфсымӕры. Мӕ хотӕ дӕр, мӕ ме фсымӕртӕ дӕр уӕд уымӕй размӕ Цъоны иуӕндӕсӕм кълас уыдис. Мӕ астӕуккаг ахуырдзинад райстой мӕ хотӕ дӕр, мӕ ме фсымӕртӕ дӕр Цъоны. Стӕй чи чынджы ацыдис, чи алчи сӕрды ссардта. Ӕз дӕр стӕм кълас куы фӕдӕн Цъоны, уӕд рацыдтӕн Чъребомӕ. Ӕртыккаг астӕуккаг скъоламӕ ӕмӕ каст фӕдӕн 1906 азы. Хъӕууон зӕхкусӕг ныййарджытӕ тынг хорз ӕмбӕрстой, царды ахуырдзинадӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ цот иууылдӕр царды раст фӕндагыл бафтыдтаиккой ӕмӕ сӕ ӕнӕахуырӕй мачи баззадаид. Уӕд Цъоны спортивон уыдис тынг уарзтой спорт, бирӕ адӕм сырды 160 хӕдзары уыдис. Ноджы сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ уыдис, скъола дӕр уыдис. Нӕхӕдӕг нӕхи тыхтӕй хъӕбысӕй дӕр ирхӕсыдыстӕм, футболӕй дӕр хъазыдыстӕм, волейболӕй дӕр хъазыдыстӕм. Ну, спортивон хъӕу уыдис. Мӕ спорт тынг бирӕ уарзтон. Мӕ хъӕубӕстӕ лӕппутӕ дӕр тынг бирӕ уарзтой. Ӕмӕ фӕндыдис, ӕмӕ спортивон секциомӕ бацыдтӕн. Руфин хӕрзчысылӕй бауарзта спорт. Нырма скъоламӕ дӕр нӕма цыдис, афтӕмӕй йе мцахъхъӕн лӕппутимӕ бирӕ фӕралидз-балидз кодта портийы фӕстӕ. Футбол тынг бирӕ уарзтон, ӕз футболмӕ бацыдтӕн. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджыты спорт тынг ахсджиаг уыди алы сывӕллонӕн дӕр. Мӕ тренертӕ дӕр бирӕ нӕ уыдысты. Мӕ футболы секциомӕ куы бацыдтӕн, уӕд бацыдтӕн, бакодтой мӕ, бахъуыстой, ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ уыдис. Мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ уыдис мӕ нӕ айстой. Цъус фӕкъуылымпы дӕн. Стӕй башыдтӕн хъӕбысӕхӕсӕн ӕмӕ гӕррагмӕ башыдтӕн. Раздӕр куы башыдай, нӕдӕр хуыздӕр уыдаид. Фыццаг хатт цайынайтӕ рахӕссыдтӕн ӕз ам Чъребайы. Мӕ уыди Чъребайы паркы уыдис, тымбыл згъӕлджы уыдис. Мӕ иуджы Гуырдзыстоны чемпионаттӕ рагътой. Мӕ билеттӕ дӕр кодтой. Билеттӕ кодтой. Первенство Грузийы ссыдис, билеттӕ кӕнч. Областы сӕ билеттӕ кӕнч. Мӕ тынг хорз хъӕбысӕххӕстӕ, Чъребо тынг хорз хъӕбысӕххӕстӕ. Мӕ фыццаг хатт гауызмӕ куы рахызтӕн, тренермӕ нӕ уыд. Просто мӕ кодтой, мӕ ниччидтӕн, сборстой мӕ. Мӕ рахызтӕн, мӕ гауызмӕ куы рахызтӕн, уӕд нӕдӕр адӕмы уыдтон. Тыхстӕн, тынг тыхстӕн. Руфин горӕтмӕ ӕртыккаг астӕуккаг скъоламӕ куы рцыд ахуыр кӕнынмӕ, уӕд хъӕбысхӕсты секцимӕ бацыд Цхинвалы культурӕ ӕмӕ улӕфӕн парчы цы спортивон зал уыд, уырдӕм. Йӕ тренер уыд нырма Гасситы Лева ӕмӕ уӕлдӕр ахуырмӕ куы бацыд, уӕд та зындгонд тренер Мӕргъиты Хъазбег. Фӕлтӕрд тренер дзы уыд райгонд, федта дзы фидӕны ӕвзыгъд спортсмены. Фыццаг бацыдтӕн, уӕдӕ хуыдтой классический борьба. Раздӕр раздӕр хуыдтой грекъаг, римаг хъӕбысӕххӕст. Мӕ дӕр хонынц римаг, грекъаг хъӕбысӕххӕст. Уырдӕм бацыдтӕн, дзӕбӕх ӕнтыстытӕ уыдис. Калакаг тренер уыди Хусратӕй. Мӕстдӕр ацыди, ныууагъта ӕвӕццӕгӕн куыст, ацыди мӕсты. Бахрибар хъӕбысӕххӕстмӕ бацыдтӕн Мӕргъиты Хъасболмӕ, хорз тренер. Скъах тренер уыди рӕстӕджы Гуырджистоны скъах тренер. Ӕмӕ бацыдтӕн, ахӕссыдтӕн хъӕбысӕй дӕр, Гуырджистоны дӕр ахӕссыдтӕн, ам нӕхимӕ областы дӕр рахӕссыдтӕн. Дис мын цъус ӕнтыстытӕ. Стӕй бацыдтӕн 996 ӕм азы уӕд ӕрбакодтой физкультурный факультет, ӕрбакодтой 968 азы. Бацыдтӕн физкультурный факультетмӕ фадӕнӕй, куыд ӕмбӕлди, афтӕ фӕдӕн, уӕд кусынмӕ ӕрвыстой. Мӕнӕ Къосамӕ фӕндыди. Даргоммӕ уырдыгон дӕн, уырдӕм арвитиккой. Дӕхимӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы ӕвӕццӕгӕн асам. Мӕ арвыстой мӕ райгуырӕн бӕстӕм, фӕстӕмӕ Цъоммӕ бацыдтӕн уырдӕм, мӕ ноджы ӕстӕм кълас уыдис. Цъоны райдыдтон ахуыргӕнӕгӕй кусын. Цъоны райдыдтон ахуыргӕнӕгӕй кусын, ноджы фӕкуыстон 1970 азы ноджы фӕкуыстон. Дыууӕуӕладзыгон скъоладжы уыдис. Ӕмӕ фӕндыдис, ӕмӕ сывӕллӕттыл куыстой. Сывӕллӕтты райдыдтон мӕхӕдӕг тренировкӕ кӕнын, рог атлетикӕйӕ. Къоннатӕ уыдис, мӕ къоннатӕ рапырх кодтон уым. Ӕджы сарӕзтон спортивон гычъыл зал сарӕзтон. Ӕджы сывӕллӕтты вот лӕппутӕ штангӕ сын архайдтон, чызджытӕ рог атлетикӕйӕ, теннисӕй, лыжӕтӕ сын балхӕдтон, лыжӕтыл сын сӕ фӕчайдагъ кодтон. Мӕ уыцы рӕстӕджы уыдис спартакиадӕтӕ. Мӕ уыди районы дӕр уыдис спартакиадӕтӕ, стӕй та уыдис областы спартакиадӕ. Мӕ стӕй областы спартакиадӕ фӕдта Гуырдзыстоны спартакиадӕ. Ӕз бацӕттӕ кодтон сывӕллӕтты, мӕ зал уыди районы спартакиадӕ. Мӕ сӕ бацӕттӕ кодтон, Тъуйокамӕ сӕ кодтон, махмӕ мит бирӕ уарын байдайы. Мӕ ноджы майы уыди спартакиадӕ, ӕмӕ нӕма мит уыдис, фӕлӕ иу куы фӕцӕутӕ ис фӕндӕгтӕ, уӕд-иу сӕ фӕндагыл рализын кодтон 60 километртӕ. Цӕттӕ сӕ кодтон. Се мын нывӕрдтой мӕнӕй хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, уыдон дӕр лӕвар кодтон мӕ учениктӕн. Стӕй-иу чингуытӕ дӕр кастӕн, мӕхи цӕттӕ кодтон, бирӕ уарзтон спорт. Мӕ куы ркодтон замман спартакы, дзӕбӕх лигӕ дӕр дзӕбӕх акодтой, нӕ фӕхудинаг уыди. Бакуыста дзы 4 азы, фӕлӕ фӕндвидар лӕппуйы ӕнӕрынцой зӕрдӕйӕн хъӕу разынд ӕгӕр къуындӕг. Йе стыр дӕсныйад равдисынӕн йе взонг зӕрдӕ дзы ӕнцойад не ссардта. Мӕ фӕндыд тренерӕй бакусын. Мӕ тренертӕ дӕр уыцы рӕстӕджы зӕрдимӕ тренерӕй бакусӕг. Нал ссыдтӕн спортскъоламӕ, нӕ бацыдтӕн уӕздан сыгъзӕрин адӕймаг Уалыты Лёва. Аджы директорӕй куыста. Мӕ бацыдтӕн, зӕгъгӕ, тренермӕ фӕнды бакусӕг. Мӕ чи нӕма бынат нӕ уыдис. Мӕ сыхъо бакӕнын. Ма бацыдтӕн кусӕгӕй, рабочийӕ. Мӕ чи рабочийӕ кусын байдыдтон. Стӕй чи сахаттӕ фӕзындис, мӕнӕ арвыстой тренерӕй Аунелмӕ. Аунелмӕ нӕма дзӕбӕх сардыстӕн, Гуырдзыстоны уыди. 1970 азы. Нӕма Советон рӕстӕг уыдис, нӕ Гуырдзыстоны Советон Союз республикӕмӕ хаудтам. Ӕмӕ уый ма уыдысты, шин кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гуырдзиӕгтӕ дӕр мӕм сӕдис, абони гуырдзиӕгтӕ сӕдысты, ӕмӕ мугутӕ дӕр сӕдис, ӕмӕ дидмухӕ дӕр сӕдис. Ӕмӕ дыууӕ лӕппу сӕдис, хорз лӕппутӕ. Гӕбӕратӕй Роберт хуындис, йӕ фыд та Герсан. Герсан йӕхӕдӕг уыди хъӕбысӕйхӕссӕг. Уыди тынг тыхджын ӕмӕ тынг къахуджын хъӕбысӕйхӕссӕг уыдис. Гуырджиаг хъӕбысӕйхӕст кодта, фӕлӕ уӕгъдибар хъӕбысӕй дӕр хӕссыдис. Мӕ йӕ лӕппу дӕр рацыди йӕхи хуызӕн тыхджын, сӕрдӕг. Ну, куы зӕгъӕм, баднӕ мӕ хуыцау балӕвар кодта, мӕ дын ӕз балӕвар кодта, цӕмӕй дӕ сомбон сфидар кӕнай. Мӕ цардӕн йӕ куы кодтон дис областы первенствойы уыдис, уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕстӕн тынг хӕст, тынг уарзтой, фӕсивӕд тынг уарзтой хъӕбысӕйхӕстӕн. Джава дӕр сӕдысты, Къуайса дӕр, Ленингоры дӕр, Чъребан йӕхимидӕг сӕлдӕр командӕ. Ай рамбылдтон нӕхимӕ дӕр. Афтӕджы дзӕбӕх лӕппутӕ схъомыл кодтон уым дзӕбӕх лӕппутӕ. Стӕй фӕстӕмӕ ам бынат куы фӕзындис, уӕд 1970 азы уже нӕхимӕ ам Хуссар Ирыстоны област уыди, нӕ? Нӕ ӕрбакодтой уже скъолатӕ, спортивон скъолатӕ йӕ дӕр бакодтой. Хъӕбысӕйхӕцӕн скъола дӕр йӕ дӕр бакодтой, уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕсты скъола дӕр йӕ дӕр бакодтой. Нӕ уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕсты скъола ӕрбакодтой, скъола барвина, фӕлӕ уыдысты самбо дӕр уым тренировкӕтӕ кодтой, дзюдо дӕр уым тренировкӕтӕ кодтой. Мӕ ус рӕстӕджы Грузбарба дӕр уыдис. Грузбарба дӕр уыдис мӕ мӕнӕ грекъаг римаг хъӕбысӕйхӕсты. Стӕй рог атлетикон скъола дӕр йӕ дӕр бакодтой. Мӕ директорӕй баурӕдтой Схуырбаты Андрей. Схуырбаты Андрей уыдис иууыл тыхджындӕр мӕ хуыздӕр хъӕбысӕйхӕцӕг Европӕйы чемпион. 1960 азы сси Европӕйы чемпион. Мӕнӕн та молодой лӕппу уыдтӕн ӕмӕ йӕ хӕдивӕгӕй тынг бавӕрдтой завоч. Иу рӕстӕджы ма тренеры куыст дӕр кодтой. Тренеры куыст дӕр кодтой. Тымбыл кодтой. Нӕд ӕнцондӕр уыди секциятӕ тымбыл кӕнын. Скъолаты тренертӕ сӕхӕдӕг зылдысты. Скъоламӕ хъобасай, физкультурӕмӕ хъобакӕсай. Ма дӕ зӕрдӕ нӕ чи фӕсӕуы, мӕнмӕ уже куы кӕной, куы тымбыл кӕной, уже сывӕллӕттӕ, уӕд алы сывӕллонӕн алкӕмӕн алыгъуызон даннитӕ нӕ вӕййы. Чи хъӕбысӕйхӕссынмӕ у, чи штанга исынмӕ у, уже кӕсы специалисттӕмӕ, хъӕбысӕй чи рахӕссы, ӕмӕ тымбыл ластон уже секциямӕ кусын байдыдтой. Тренертимӕ дӕр иунӕг ӕвзаг ссардтон, иу дӕр не мбӕрттадысты тренертӕ чи куыстадон. Тынг мӕнӕ куыд зӕгъӕн, хид калгӕ куыст кодтон. Тренировкӕтӕ уазыс, тренировкӕтӕм бацыдтӕ, ӕмӕ уазыс мӕ дӕ гаузӕ дӕмӕ нӕ фӕнды. Хъуамӕ кусай, мӕ хъуамӕ кусай нӕ, дӕтта сезон Ӕджы уыдис ӕнтыстытӕ дӕр фӕзындис. 1964 азы Гуырдзыстоны чемпионат цыдис Гуры. Мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уыдысты ӕхсӕз. Мӕджы дыууӕ мӕнджы счемпион ис. Мӕ дыууӕ дӕр ӕфсымӕртӕ уыдысты. Иу Куымӕридтаты Вова мӕ Куымӕридтаты Родин дыууӕ ӕфсымӕр уыдысты, мӕ мӕм дӕс азы дӕс алмӕ скъолатӕ фесты, ӕмӕ мӕ къухы уыдысты. Мӕ тренерӕй дӕр фӕкуыста, стӕй уый размӕ Украина фӕхуыдтой. Украинамӕ. Украинамӕ куы ныццыдис Вовамӕ, уӕд Украинӕйы счемпион ис. Мӕ куы счемпион ис, уӕд тренер чи уыди, уый институтмӕ дӕр баппӕрста. Мӕ обсиста ӕмӕ нӕ бауагъта, фӕлӕ йӕхимӕ сардис. Мӕ ам рарвыстой писмо дӕр благъат, ну ахӕм лӕппу кӕй схъомыл кодта, ну ӕхсызгон мын кӕй зӕгъын ӕкӕрӕттӕ. Йе фсымӕр та дӕр сти Гуырдзыстоны чемпион дӕр сти ӕвшас 84 азы чемпион ис, стӕй астӕуккаг скъола каст фӕцис, Уырысмӕ ацыдис, спорты дӕсны ссис, уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕсты дӕр, самбо дӕр, стӕй Мӕскуымӕ сӕрынмӕ ссыдис, уым ӕрбынат кодта, йӕ бинонтӕм ссардта. Мӕджы абон кусы хистӕр тренер грекъаг-римаг хъӕбысӕйхӕстӕй. Уымӕн йӕ хорз куысты тыххӕй олимпиадӕты дунеон чемпионатты йӕ сӕ командӕ хорз кӕй ӕвдисы йӕхи тыххӕй, Путинӕ цалдӕр хатт фӕхуыдта йӕхимӕ. Ӕн хорзӕхджын кодта, цалдӕр хорзӕхӕй хорзӕхджын у. Нӕхи президент Тыбылты Леонид федта хорз куысты тыххӕй ӕмӕ бузныг зӕгъын хъӕуы, йӕ хъус кӕй дары нӕ фӕсивӕдмӕ афтӕ, мӕ загъта, зӕгъгӕ, уыцы лӕппуйы кӕнын хъӕуы, мӕ мах дӕр фенӕм, мӕ раарфӕ кӕнӕм, йӕ зӕрдӕ йын барухс кӕнӕм, мӕ йӕхимӕ фӕкодта президент, раарфӕ йын кодта, мӕ лӕвар бакодта орден хӕларзинады майданӕй балӕвар кодта орден Дружбе. Уый дӕр тынг ӕхсызгонӕй ацыди, уӕхуылдӕси дӕ дӕхирдыгон адӕймаг ахӕм хорз ӕнтыстытӕ нимӕн, афтӕ паддзахады сӕргълӕг йӕ хъус куы дара мӕм, сӕвӕццӕгӕн мӕ дӕр хъуыддӕгтӕ хуыздӕр сӕвдысты. Чи сӕ фӕнымайдзӕнис, цалынмӕ цал ӕвзонг спортсмены рацыд йӕ къухӕй, цалынмӕ цал ӕвзонг адӕймаджы раздӕхта рӕдыд фӕндагӕй ӕмӕ сӕ бафтыдта царды раст фӕндагыл, уыдон. Спортскъолаты же куыст налчитис хӕст мӕ тренировкӕтӕм сӕвӕм, ӕхстытӕ ис, мӕ къути-къути сӕвӕ, сывӕллӕттӕ дӕр сӕм, нӕ куыст нӕ мӕнӕ сырагъы рухсмӕ дӕр куыстам. Штангисттӕ дӕр, дворецтӕ дӕр сырагъы рухсмӕ куыстой. Олег, Тасойты Олег мӕ йӕ тренер Тедетӕй. Ӕмӕ сырагъы рухсмӕ тренировкӕтӕ кодтой Мӕ мастер спорта дӕр уыдис, мӕ сын Уӕрӕсе чемпионтӕ дӕр уыдис ӕвзонгты хсӕн. Тъехты Алан, уый тынг бирӕ балӕггад кодта Рыстонӕн. Йӕ сывӕллӕттӕ бирӕ уыдис Уӕрӕсейы чемпион, дуне чемпион уӕгъдибар хъӕбысӕй хӕстӕй ӕвзӕнгты хсӕн дыууӕ ӕфсымӕры Геннадий ӕмӕ Вадим. Вадим дӕр ма Геннадий дӕр дыууӕ сты дыууӕ дунейы чемпионтӕ ӕвзӕнгты хсӕн. Ӕмӕ ӕртыккаг ӕрцахста лӕгты хсӕн Вадим. Мӕ Геннадий чи у, уый та Олимпиадӕйы, Пекины Олимпиадӕйы ӕрцахста дыккаг бынат. Второй призер Олимпийских игр. Мӕ ӕртыккаг бынат ӕрцахста дуне, нӕхи лӕппу, ардыгойы. Ам куы тренировкӕтӕ кодтой, уӕд ам цы тъехо йӕ бирӕ скъуых-тренер у, Уӕрӕсе скъуых-тренер у, мӕ сӕ фӕдыл ацыди Уӕрӕсемӕ. Ам нӕхимӕ куы бацыди, нӕхимӕ уый уавӕртӕ нӕй. Ну, гечел спорт схъомыл кӕнджынӕ, сывӕллӕтты хсӕн, школьникты хсӕн схъомыл кӕнджы, фӕлӕ сӕмӕ стыр спорт ма уымӕн стыр уавӕртӕ хъӕуы, уым дохтыр хъӕуы, уым бирӕ уавӕртӕ хъӕуы. Мӕ сӕ фӕдыл ацыди нӕ сӕ ныууагъта, мӕ сӕ дзӕбӕх лӕгтӕ сарӕзта. Мӕ абон Вадим кусы сӕйраг тренерӕй зӕвӕджы хъӕуы ӕвзӕгты хсӕн. Тедеты Мурат, уымӕн уыди командир, тренерӕй кусы, мӕ уый гауыз, кӕмдӕр мӕ нымскъуыдта гауыз баззадис, мӕ уым сӕвӕрдта. Хӕссӕвы мӕ сывӕллӕттӕ уыдам трехкотӕ кӕнын, зын зӕгъӕн сагӕй, чи уыди, уыд уый диссаг у. Мӕ сын кӕсын дӕр уым бахӕрын кодта Мурат. Мӕ хауси сывӕллӕттӕ, абон хауси сывӕллӕттӕ, нӕ Лохты Алан, Ӕлборты Юрий, Шалвергаты Радион, Гаглойты Сослан ӕвзон ӕвзӕгты хсӕн сты дунейы чемпионтӕ. Дунейы чемпионтӕ. Нӕ уыдысты, ӕвдон цыппар дӕр уыдысты Уӕрӕсе сконд уӕнгтӕ. Мӕ хӕлдон иууылдӕр схъомыл кодтам мӕнӕ хам. Мӕ сын Мурат, Теты Мурат, Бестауты Мурат, ну дӕр ӕвӕццӕгӕн цинӕ уыдаид. Мӕ сын бындурон сӕвӕрдтам. Ам бындур сӕвӕрджы фӕджыстыр спортсмен сараза уизӕн у. Мӕнӕн легендарный ӕфсымӕртӕ ис махӕн Уӕрӕсе. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕст, нӕ грекъаг-рикон хъӕбысӕйхӕст Чъребой сты сӕ хистӕртӕ. Мӕнӕ нӕхи Чъребой, нӕ Чъребой. Мӕ уӕд Теты Джамбулат куыста Центральный спортивный клуб армия афтӕ хончмӕ Мӕргъиты Анатолий, уымӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уыд. Уыдон ӕрцыдысты, федтой зӕгъӕм, ис сомбон ахӕм сывӕллӕттӕ. Мӕ сӕ Мӕскуымӕ ныккодтой. Мӕскуымӕ сӕ ныккодтой, мӕ сын бакуыстой Джамбулат дӕр, мӕ Мӕргъиты Анатолий дӕр. Мӕ сӕ дунейы чемпионтӕ скодтой ӕвзӕнгты хсӕн. Уыдон нӕхи сывӕллӕттӕ сты. Мӕн ам сты, мӕ ма сӕ мӕдтӕ дӕр ам сӕ, сӕ фыдтӕ дӕр ам сӕ, мӕ сӕхӕдӕг дӕр абон дӕр ам сты. Мӕ ма ноджы Гаглойты Сослан 1900 ӕстайӕм азы хӕссалмӕ нӕ райдыдта. Мӕ мард уыдис дунейы кубок рамбулыны тыххӕй Зӕвӕджыхъӕуы. Кубок мира уырыссаг ӕрдзӕм Зӕвӕджыхъӕуы уыдис, мӕ джихӕсыдис Гаглойты Сослан уӕззау уӕзы. Мӕ си Абон дӕр сты нӕ историйы абасыди, нӕхи ӕфсымӕр, нӕхи рӕсугъд ӕфсымӕр, Авладатил Къокка Мира. Уыдон стыр ӕнтыстӕ сты, ус уӕззау уавӕры. Уыдонӕн бузныг зӕгъӕн хъӕугӕ, зӕгъын хъӕуы сӕ тренертӕн, усы сывӕллӕттӕн, усы уӕззау уавӕры, нӕ рухсӕй, уазалӕй ахӕм ӕнтыстытӕ кӕй равдыстой. Кокоти дарддӕр махмӕ тренировкӕтӕ кодта. Хатырджеты разӕфтау махмӕ тренировкӕтӕ кодта. Мӕ ахуыр кодта фарастӕм классы. Мӕ иу ӕвзонгдӕр чемпион ӕвзӕнгты хсӕн. Спортшколӕйы уагътой. Мӕ финалы куы хӕцыди, уӕд хӕцыди Гуырдзыстоны чемпионимӕ. Мӕ рамбылдта. Мӕ счемпион. Ну, чемпион я нӕм кӕм зӕгъын, кӕм балыгъд, ма кӕпыс мӕ систон. Абон дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Джиоты Руфин йӕ цард баиу кодта къуайсаг хӕдӕфсарм сылгоймаг Хуыгаты Дуйсӕимӕ. Хъӕрмуд бинонтӕ цӕрынц кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ, рацыд сын хорз зӕнӕг дыууӕ чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Бинонтӕ кодтон Къуайсайы Хуыгатӕй. Ӕртӕ сывӕллоны, ис иу лӕппу, дыууӕ чызг. Лӕппу дӕр спорт бирӕ уарзтон тынг. Мӕ лӕппу хосаразон, ӕмӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕнӕм. Ӕмӕ хӕдзары мӕхӕдӕг куыстон футболӕй. Чингуытӕ балхӕдтон, футболӕй куыстон. Ӕз 6 азы дӕр барвыстон Гӕззаты Барисмӕ. Мӕхӕдӕг та хӕдзары архайдтон. Хорз хъазыди футболӕй. Гуырдзыстоны дӕр йӕ грамотӕтӕ хӕдзары стерын дӕр. Лучший игрок, лучший бомбардир, стӕй уже куы бастыр уӕд скъола куы фӕсӕфӕд кодта, уже хӕст райдыдта. Мӕнӕн никуыдӕм ахуыдта. Журн де хӕстаг лӕгӕн ӕмӕ Ювентус нашарыс, фӕлӕ Ашумӕ дӕр исты расомӕ не мбӕлдтам, никуыдӕм. Ну, иннӕ Ирыстоны лӕппутӕ куыд уыдысты, уый дӕр афтӕ ӕз нӕ аздадис, стӕй хӕст куы фӕсвӕд, стӕй Мӕскуымӕ акодтой. Йӕм фенын кодтон. Рӕтджы уыдис Динамойы командӕ. Мӕ сӕйраг тренер уыди Колодец. Мӕ уылӕм ныккодтон, уый федтон, мӕ куы федтон, уӕд зӕрдӕ тынг фӕсыдис. Мӕ уым баззадис. Москвайы уым баззадис. Тренировкӕтӕ кӕнын байдыдта. Ну, хорз сомбон ын уыдис. Стӕй фӕстӕмӕ ардӕм ссыдис. Баззади мӕ спорт куыд мӕ фӕндыдис, афтӕ нӕ рацыд. Уый йын чехол бакодта, йын ардӕм ссыдис, ницы уыд, фӕцис ам физкультурӕйы институт. Уым ын акуыста. Стӕй мӕхимӕ ракодтон ам. Министерствойы кусын куы байдыдтон, 1906 азы.